Nqaij nas ncuav noj na. Tua tau ob tug nas ncuav. Nyob ti ntxiv, nyob ntxiv tsa, chob taub hau ua ne. Muab qha qhov, qha qhov mas thiaj qab na. Nqa noj na. Saib. Koj niam ua nqaij peb noj na, me ntxhais. Muab tus yawm zov rawv nram ko na. Tus yawm liab laug. Koj niam dam tas qhov ncauj pov xwb hab. Nyob pem toj siab mas tau nqaij nas nqaij noog noj na, cov phooj ywg. Mus nyob nram nroog mas tsheej xyoo yus twb tsis tau saib tus nqaij nas ncuav, noj nqaij npuas nqaij qaib xwb. Qab kawg thiab. Koj hu nkauj nrov dhau. Me nyuam tau nqaij noj mas me nyuam zoo siab tiag tiag na. Tuaj na, tuaj na tij laug, tuaj na tij laug. Ob tug me nyuam no, ob tug me nyuam zov rawv nqaij noj. Ub, koj txhob loj loj tsho ko. Rab riam tsho lub plab. Txav deb deb. Txav deb deb. Nas ncig puab, puab ncig os. Puab no ib nplais no. Tsis tau xav. Nqaij nas, nqaij nas ncuav, tej tus loj npaum no. Nas hauj twm. Hauj twm. Li no mas coj kib kiag mas qab tsis qab. Kib na, coj kib kiag rau lauj kaub mas tug tug lub tawg hlob dhau lawm, tsam nqaij kub nyiab tas tsis tau noj. Ub, ib qab lauj kaub no, los muaj ib nav lauj kaub, ob tug nas thiab ib tug yij na. Do tsuag tsuag rau, tso ntsev rau. Kib qhuav li no mas daj rhuv rhuv mas noj mas qab tiag tiag na cov phooj ywg na. Ces yij puab pawg lug rau me nyuam na. Los nrog peb noj nqaij nas na cov phooj ywg. Nej cov nyob nram nroog na, nyob lwm lub teb chaws los noj na, tau noj nqaij nas li peb. Tsis tau mas los peb coj nej mus tom hav khaub mus tua na, los peb noj nqaij nas ua ke. Ces thaum siav kib siav mas noj los kuv mam thaij rau peb saib ntxiv no. Ib pliag koj tsoo nws qeej tau hauv thiab koj niam, mam qab na. Noj tshais na. Siav na, nqaij nas siav lawm. Tib ntav lauj kaub ncho pa los quav daj rhuv ntawd. Qab tiag tiag no cov phooj ywg na. No los nrog peb noj tshais na. Npov ntxuam nqaij nas tib lauj kaub mov nplej tshiab dawb paug li no, ntxuam nqaij nas na. Muab tus diav ntev kuv los. Muab lub phaj no los kuv daus nqaij. Yuav noj mov. Qab tiag tiag na cov phooj ywg. Ua neej txom nyem dhau, tsis muaj phaj daus nqaij, daus lub nkhis nkhis no xwb. Ub, tib tawv vas na, tib phaj loj tsis loj li na. Mov na tsoom phooj ywg, no peb noj tshais. Peb noj tshais na, mov ntxuav, mov me siab ntxuav nqaij nas na. Nqaij nas ncuav twm na. Ub, ncho pa los li. Ntxim qab tiag tiag. Ib tais kua txob ntawm no ntsws. Ok, thaij li no xwb na. Peb nej sawv daws nrog peb noj tshais na cov phooj ywg. Sib ntsib dua na.